Тӗрленӗ Раҫҫей фестивале Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствипе Чӑваш Республикин правительстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Фестивале Раҫҫей ялавӗн кунне халаллаҫҫӗ. Фестиваль миҫе куна пырать тата унта камсем хутшӑнаҫҫӗ? Уяв ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӗҫсем килме пуҫланӑ. Мӗн тумалли юлнӑ-ха тата? Ҫак тата нумай ыйтӑва Чӑваш Республикин культура министрӗпе Светлана Каликовӑпа уҫӑмлатрӑмӑр. Фестиваль пӗрремӗш хут иртет. 70 ытла регион унта хутшӑнма кӑмӑл турӗ те. Светлана Анатольевна, калӑр-ха, ҫак уява йӗркелесси сирӗн ӑҫтан ҫуралчӗ тата регионсем хыпара мӗнлерех йышӑнчӗҫ? Эпир 2022 ҫулта Раҫҫей карттине тӗрлерӗмӗр. Вӑл ӗҫе пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей шайӗнчи 200 ытла мастер хутшӑнчӗ. Ӗҫӗ пуҫланса карӗ те мастерсем чарӑнаймаҫҫӗ, тӗрлеҫҫӗ те тӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗрех сентябрь уйӑхӗнче тӗрлӗ регионсем, икӗ-виҫӗ регион хӑйсен регион карттисене тӗрлерӗҫ. Ҫавна кура эпир кӑҫал пирӗн Раҫҫей регионӗсен сӗнтӗмӗр. Ӗҫӗ килӗшрӗ пулсассӑн айтӑр пӗрле пуҫтарӑнса пирӗн регионсен карттисене пӗр лапӑмра пуҫтарса кӑтартӑпӑр тесе сӗнтӗмӗр. Эпир ӑна январь уйӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗпе культура министрӗ патне ҫитрӗмӗр, Ольга Борисовна Любимова патне. Сӗнӳ килӗшрӗ. Ҫавна шута илсе эпир регионсене сӗнтӗмӗр те халь вот август уйӑхӗнче Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунне Ирттернӗ вӑхӑтра пирӗн республикӑра 70 регионри хӑнасем пуҫтарӑнӗҫ, хӑйсен карттисемпе килӗҫ. Питӗ хавхаланса кӗтсе илчӗҫ ҫак сӗнӳне регионсем. Вӗсем хӑйсен регионри тӗррине, йӑла-йӗркене, хӑйсен илемлӗхне кӑтартма питӗ хавас пулчӗҫ. Пирӗн Раҫҫей картти вӑл 7 метр сарлакӑшӗпе 3 метр ҫӳллӗшӗ. Регионсене ҫав фестивале пуҫтарма эпир сӗнтӗмӗр, Раҫҫей карти мӗн пысӑкӑшне шута илӗр тесе каларӑмӑр. Вӑл регион карти Раҫҫей картинче пысӑкрах пулма пултараймасть. Урӑх чарусем пулман. Кашни регион хӑй мӗнле шутланӑ, хӑй мӗнле тӗрлес тенӗ, ҫавӑн пек тӗрленӗ вӑл регионсенче. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ-тӗрлӗ материалсем, унта тӗрри те пур, унта коврат качество та пур, унта аппликацисем те пур. Кашни региона хӑй мӗнпе уйрӑлса тӑрать, ҫавна кӑтартма тӑрӑшнӑ вӗсем. Пӗтӗмпе 70 регион, анчах та ӗҫӗсем ытларах та. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ вара? Свердловский область икӗ карта тӗрленӗ, Донецкая республика вӑл та икӗ карта тӗрленӗ. Унсӑр пуҫне Ленинградская область тата хула Санкт-Петербург кашни хӑйӗн карттине хӑйсем тӗрленӗ. Ҫавна пула пирӗн Раҫҫей карттине шутласассӑн кунта эпир 70 регионтан 73 ӗҫ курма пултаратпӑр. Кашни регионӑн хӑйӗн пуянлӑхӗ, апла пулсан карттӑсем те вӗсем тӗрлӗрен. Мӗнле хӑйне евӗрлӗхпе палӑраҫҫӗ-ха карттӑсем? Вӑл карттӑсем тӗлӗнтерсе яраҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн наци музейне 20 карта ҫитнӗ. Регионсем хӑйсем мӗнпе пуян ҫав материалсене усӑ курнӑ. Сӑмахран илсессӗн Калининград облаҫӗ хӑйӗн карттине янтарьпе илемлетнӗ. Камчатка пулӑ тирпе ӗҫленӗ. Магадан тӗрлӗ чӗрчунсен тирпе ӗҫленӗ. Бисер, ылтӑн ҫип, кӗмӗл ҫип тем те пур унта. Пирӗн Раҫҫей мӗнпе пуян тӗрленӗ карта регионсенче курма пулать. Ҫак карттӑсене илсессӗн нумайӑшӗ пирӗн Чӑваш Республики карттине мӗнле пуҫтарнӑ, Раҫҫей карттине мӗнле пуҫтарнӑ, ҫав тех заданипех ӗҫленӗ темелле. Ҫавна пула пирӗн ку регионсен карттисенче эпир миҫе муниципалитет пулнине те курма пултаратпӑр. Кашни муниципалитет хӑйӗн пуянлӑхне кӑтартас тесе тӗрленӗ вӑл карттӑсенче. Вӑл карттӑсемсенче эпир тӗрлӗ историклӑ памятниксем курма пултаратпӑр, археологи памятникӗсене курма пултаратпӑр, хула ячӗсене, район ячӗсене. Вӑл карттӑсене тӗпчесессӗн эпир Раҫҫей культурине, мӗнле халӑхсем пурӑннине курма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне географи те вӗренме пултаратпӑр вӑл карттӑсем тӑрӑх. Каларӑн те эсир, Раҫҫейӗн тӗрлӗ картти пирӗн 3 метр ҫӳллӗш, 7 метр сарлакӑш, 50 килограмм таять. Регионсенчен килекен ӗҫсен хӑйсен ятарлӑ калӑпӑшӗ пур е вӗсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Кашни регион, кашни мастерсем хӑйсем мӗнле шутланӑ, ҫавӑн пек пурнӑҫа кӗртнӗ хӑйсен шухӑшӗсене. Карттисем пысӑккисем те пур, пӗчӗккисем те пур. Тӗрлӗ карттисем. Регионсем хӑшӗсем пысӑккӑ, хӑшӗсем пӗчӗккӗ пирӗн Раҫҫей шайӗнче. Ҫавна пула та карттисем те уйрӑлса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Тӗррипе те, калӑпӗпе те. Паллах, пирӗн фестиваль куравпа ҫеҫ вӗҫленмест, унта тӗрлӗ ӗҫлӗ тӗлпулусем те пулаҫҫӗ. Пирӗнпе пӗрле ӗҫрет Раҫҫей шайӗнче Санкт-Петербургри этнографи музейӗ. Унти ӗҫченӗсем килеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн, паллах та, тӗрлекенсем вӗсем пурте мастер. Ҫавна пула пирӗн Чӑваш музейӗнче, Наци музейӗнче, ӳнер музейӗнче мастер-классем иртеҫҫӗ, лекцисем иртеҫҫӗ. Вӑл лекцисене хутшӑнма пултараҫҫӗ пирӗн патне килнӗ хӑнасем те. Унсӑр пуҫне наци тӗрри шкулӗнче вӗренекенсем те ҫав лекцисене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултараҫҫӗ. Фестиваль пирӗн иртет Чӑваш Республикинче 4 кун, 17 августра пуҫланса 21-мӗшчен. Ҫавна каласа хӑвармалла, 17 августра пирӗн патне мастерсем килеҫҫӗ. Вӑл кун пирӗн ӳнер музейӗнче эпир выставкине хатӗрлетпӗр. Мастерсем валли мастер-классем ирттеретпӗр, тӗрлӗ лекцисем ирттеретпӗр. Халӑх валли ӳнер музейӗ ӗҫлеме пуҫлать, выставкӑна курма пулать 18 августран пуҫласа. Вӑл кун 18-мӗшӗнче, сӑмахран, наци музей ӗҫченӗсем, ӳнер музей ӗҫченӗсем ҫав выставкӑна пуҫтарнине кӗрсе курма пулать. 19-мӗшӗнче 9 сехетрен пуҫласа ӳнер музейӗ халӑх валли уҫӑ пулать пӗр сехетчен. Кайран 4 сехет пулать перерыв темелле. Унсӑр пуҫне 15 сехетре эпир уҫатпӑр выставкӑна пирӗн хаклӑ хӑнасемпе. Кайран вара 17 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен халӑх шалусӑрах кӗрсе курма пултарать ҫак картӑсене. Вырсарникун вара 9 сехетрен пуҫласа 12 сехет хупӑнмасӑр ӳнер музейӗ халӑха кӗтме хатӗр. Пирӗн фестивале илемлетекен, паллах, улах пулать. Унта ҫӗршывран пӗтӗмпе 500 артист хутшӑнать. Мӗнпе тӗлӗнтереҫ-ха вӗсем пире? Пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑла-йӗрке пӗр улаха пуҫтарӑннӑ. Хӗрарӑмсем, хӗрсем тӗрленӗ, юрланӑ. Ҫавна шута илсе эпир Хӗрлӗ лапамра Шупашкарта улах ирттеретпӗр. Вӑл 17 сехетре музей умӗнче пуҫланать, наци музейӗ умӗнче. Пирӗн патне килнӗ хӑнасем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ, тӗрлӗҫ, юрӑсем те юрлӗҫ. Кайран вара эпир сцена патне куҫатпӑр, анда пирӗн пысӑк концерт. Концерта хутшӑнаҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсенчен килнӗ коллективсем. Паллах та, пирӗн чи пысӑк хӑнасем пулаҫҫӗ вӑл ансамбль Людмила Зыкинӑн ятне тивӗҫлӗ ансамбль хӑйӗн концертне кӑтарчӗ. Тӗрлӗ Чӑваш Республикинчи коллективсем концерта хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарӗҫ. Алпа тӗрленӗ япаласем вӗсем паянхи куна тӗрлеме пӗлекенсене анчах мар, ҫамрӑксене те питӗ илӗртеҫҫӗ, дизайнерсене илӗртеҫҫӗ. Эпир Хӗрлӗ лапамра дизайнерсем хатӗрленӗ костюмсене кӑтартма хатӗр. Пирӗн патне хӑнасем килеҫҫӗ. Тӗрлӗ модель агентствисем Мордовинчен, Краснодарский крайран, Чӑваш Республикинчи модельнӑй агентствӑсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Ҫак хӑйсене евӗрлӗ тӗрӗсене, паянхи костюмсене мӗнле илемлетсе пурнӑҫа кӗртме пулать, ҫав костюмсене курма пулӗ. Фестивальччен пирӗн шутлӑ кунсем юлчӗҫ ӗнтӗ. Ӗҫсем хӑвӑрах калар килме пуҫланӑ тата мӗн тумалли юлнӑ-ха? Ӗҫӗ чӑнах та нумай, анчах та эпир питӗ хавас хӑнасене кӗтсе илме. Фестиваль вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ӗҫӗ вӗҫленмест. Эпир хамӑра валли палӑртнӑ фестиваль вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пирӗн ҫӗнӗ альбом ҫута тухмалла, кӗнеке-альбом. Унсӑр пуҫне эпир ҫынсем валли фильм, кино ӳкеретпӗр. Ҫак фестиваль мӗнле хатӗрленнине те, мӗнле иртнине те кайран вара пӗр кинора, пӗр фильмра пуҫтарса курма пулӗ. Эрне хушшинче выставкине пуҫтармалла музейра, мӗншӗн тесен паянхи куна остановкӑсем ҫинче объявленисем пур. Ӳнер музейӗ умӗнче эпир паллӑ панӑрсем те вырнаҫтаратпӑр. Веҫех хатӗр темелле. Халь хӑнасене кӗтсе илсе ҫак уява ирттермелле анчах юлчӗ. Ӳнер музейӗ площадьӗ пысӑкка, 73 карта вырнаҫтарма эпир хамӑра валли планне тунӑ паянхи куна. Кашни картин размерӗ мӗнле пулнине пӗлетпӗр. Дизайнерсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр федераллӑ округа кӗрекен регионсем вӗсем пӗр ҫӗртре пуҫтарӑнӗҫ, вӗсене курма пулать. Кашни мастер хӑйӗн картисенчен каласа пама хатӗр пулӗ ҫак выставка вӑхӑтӗнче. Пирӗн Раҫҫей тӗрленӗ карттине хатӗрленӗ чухне тӗрлӗ ӑстасемпе палӑртӑмӑр ӗнтӗ. Хальхинче ӑстасем пирки мӗн калама пултаратӑр? Вӗсен шучӗ те ытларах вӗт-ха. Вӗсем шучӗ те ытларах. Чӑнах та, пирӗн Раҫҫей карттине тӗрленӗ чухне 200 мастер хутшӑннӑ. Паянхи куна 1000 мастере ҫитрӗмӗр. Раҫҫей шайӗпе ҫак 73 карттӑна 1000 мастер тӗрленӗ. Вӑл пинрен, паллах та, кашниех ҫитӗмасть. Пирӗн республикӑна ҫак фестивале 135 мастер килет. Тӗрленӗ Чӑваш Ен, Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти тата пирӗн халь ҫывхарса килекен фестиваль. Светлана Анатольевна, калӑр-ха, тата мӗнле тӗрӗ ӗҫӗсемпе эпир тӗлӗнтерме пултаратпӑр? Мӗнле плансем пирӗн? Чӑваш тӗрри кунӗ валли Раҫҫей этнографи музейӗпе эпир пӗрле хатӗрлетпӗр ҫӗнӗ альбом. Туй тутрисен альбомне. Паллах та, эпир тепӗр хут палӑртнӑ хамӑра валли Чӑваш тӗрри кунне конкурс ирттерме дизайнерсем хушшинче. Чӑваш тӗррине усӑ курса чи хитре тум кам хатӗрлет. Вот ун чухне уже конкурс иртет. Ҫак эпир тӗрӗпе Раҫҫей шайӗнче те юлашки 3 ҫулта темиҫе хутчен те палӑртӑмӑр малалла мӗнле пирӗн плансем тата? Проект хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнать темелле. Мӗншӗн тесен эпир шутламан пӗлтӗр регионсем хӑйсен карттисене тӗрлесе пирӗн патне республикӑна килӗҫ тесе. Шанса тӑратпӑр, унӑн пуласлӑхӗ пур. Пирӗн Раҫҫей картти, тен, кӗвӗпе те янрама пуҫлӗ тепӗр ҫул валли. Тӗрлӗ шухӑшсем пур. Ӑна пурнӑҫа кӗртме нумай ӗҫлемелле пулӗ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртес чухне эпир хамӑр умра икӗ тӗллев лартнӑ темелле. Пӗрремӗшӗ пӗтӗм Раҫҫейри тӗрлекенсене пуҫтарасси, вӗсен пултарулӑхне кӑтартасси. Анчах та чи пысӑк тӗллев пирӗн пулнӑ Раҫҫей шайӗнчи регионсене пӗр проектпа пуҫтарса, пӗр карттӑсенче пуҫтарса кӑтартмалла пирӗн Раҫҫей мӗнле пысӑккӑ, мӗнле илемлӗ, мӗнле пуян ҫак илемлӗхпе. Раҫҫей карттине тӗрлесе пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсене пӗрлештересси ҫавӑ пулнӑ, ҫавӑ пулса тӑрать чи пысӑк тӗллевӗ.